Kadokave aphan sitame adap keme kardom. Apor keme kelong pen ajok puthot kaprek a-video, kaprek a-topic nanglitum angno puthot neli vangthulo. Pini nanglitum aphan paklangji labangso a-video pen ajok ilitum nampi namdur ajo kedo mate ilitum Karbi akhei atum ke hako sitame nampi namdur ajo kereng achethe pensi ilitum kereng. Lapuson apor ahut ilitum akecho kejun sitame unique pik mate ilitum akecho kejun ethnic food amokha, ilitum ahan parvo kecho amokha prekjam prekjam ilitum akecho kejun do. Labangso angbong pen akeho ahormu sitame itum ake-ongpi do, ilitum akhei kecho barim ason along langdamlo pulote kangkroi keho lapen kaprek kaprek jok an banchok lapen sona thaksi prekjam akeho ahormu sitame ilitum akecho do. Lahai akeho kecho ahormu angbong pen ilitum aphan e-ok epran aphan sitame akeme lapuson tame van thek. Lahai ahormu jongsi ilitum research lang tarliplo pulo tangte e-ok epran aphan sitame akemepik do tahaiji. Lahenlo te pini nanglitum aphan nangpachini nangpaklangji ke lahenlo. Banchok pu ilitum kadokave tame chini hur. Banchok lake ilitum akhei atum hako pen sitame kecho ison akeho ahormu. Si labangso akeho banchok ilitum ahemkom hemrai si do tema, ilitum adung arai mate ilitum anampi namdur ajo do tema, sitame ilitum anampi namdur virbom lapen ilitum kedo sitame nangthek nangrebomlo pusi rongsopi kedo sitame aphai nang-ongthiklo lapen rongsopi kedo atum ke ingnam ahormu ta kachinine ake-ongpi dolo, jasemet rongsopi along amahang kethe kethe keding nampi namdur pen kachiklo save pin atum abangke. Si pini labangso ahormu angbong pen banchok ilitum lang sinang. Banchok ke kosonlo pulo tangte, banchok ke jasemet neli areng kelok tang, pipine scientific amen ko pipine lahai abangke jasemet nanglitum pen kachethanji aphan abang kali, ilitum Karbi akhei atum labangso ahormu kopi kopuson mesi kecho lapen ahormu koson lahenlo, just neli nanglitum aphan nangpaklangji abang. Lahenlo banchok lo, la angphar lo, nanglitum lang pamena banchok arong ding pen lapen labangso angphar ke lason helo ker lo, la arbu lo. Kadokave sitame chiniji sitame ketheklongle atum sitame ake-ongpi do pu ajoine labangso video neli nanglitum aphan nangpaklang ke banchok ilitum kecho ke lason helo, la angphar choji, angphar hopik si kecho aboron ta lason helo, ejahak atum ke kimung tame cho, lapen ejahak atum ke kangthu tame cho, lapen anglong kedo menthu pen kangthu kecho sitame labangso banchok ilitum phusar phisar atum chobom, lapen non pu sitame ilitum akhei atum labangso banchok chobom lang. Non ove kimi atum ke kecho kejun ta nangchiprek bomlo pusi jangthu karnu sitame cho, jangthu karnu kecho aboron abangke upo alang chipo ansi jangthu arnuji, lapen ejahak atum abangke mungpo, kimung si cho, menthu anglong kedo pen kimung sitame kecho sitame ake-ongpi do. Ante banchok ke lahenlo, ilitum jok an lapen banchok angbong kachiprek dolang, jok an abangke arbu bihek lapen nai nai deolarji sitame labangke arbu ta thetan lapen arbu sitame angni doprok lapen chokprok eng. Kachinine abang la-an avelo pen angphar tame kachiprek dolang, angphar ta ingthuhomji, latum abangke la-an ingthuhomhe, si banchok angphar ke lahenlo. Si banchok nanglitum aphan nangpaklang thek ke pini la-an avelo, te kaprek apor kaprek a-video pen puthot chetongthu lonang, te pini aphan abangke dome thakme.